Pemandangannya kelihatan semua, jadi sana tuh ya seperti itu sih test ride-nya. Handlingnya mantap. Ala yang melu foto deh. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Ndoro Motovlog dan motor saya si Pointer gitu ya. Nah, pada kesempatan kali ini saya mau tes sound knalpot DOS muffler full system 30 cm panjang silincernya, dan ini headernya di custom sesuai spek motor saya seperti itu. Nah, jadi kemarin sudah tuh saya alhamdulillah udah upload video yang beli knalpot DOS muffler langsung ke pabriknya. Jadi saya langsung ke pabriknya ke Kulon Progo bersama temanku Mas Alek dan Mas Arya. Dan sekarang ini mau pure sound. Ini nanti ada sound pas berhenti juga, nanti saya ngevlog sambil jalan pure sound kayak gitu. Jadi oke, ikuti saja video ini sampai akhir bagaimana suaranya seperti itu. Nanti saya akan videoin suaranya dengan dengan kamera Ycam ini sama pakai HP. Jadi nanti biar gimana ya? Biar apakah beda suaranya saya nggak tahu gitu loh pakai dua device kayak gini. Oke, malah adzan itu nggak apa-apa. Stasionernya ini menurut saya adem kayak gini. Untuk stasionernya ini adem, ya ngebas gandem kayak gitulah ya, adem. Bisa dinilai sendiri untuk stasionernya. Coba kalau untuk agak digeber. Saya nggak berani gas dalam-dalam karena di sini banyak orang, diliatin juga nggak enak kayak gitu. Berisiin nanti. Ini kayak gini ya, yang record pakai Ycam kayak gini. Habis ini saya nge-record pakai HP, apakah suaranya jadi beda atau enggak kan saya nggak tahu kayak gitu. Oke ya teman-teman, jadi kira-kira tadi seperti itu. Suaranya untuk pas motor stasioner sama agak digeber-geber dikit. Saya nggak berani geber-geber tinggi karena banyak orang, takut ganggu, takut dimarahin juga pas jalan ya. Jadi saya mau nggak banyak ngomong. Ayo toh, sudah teman.
terlalu bersemangat mana mobil ya. Yuk, pure sound silincer, ya bukan silincer ya, knalpot DOS muffler full system untuk old CB saya yang 150 cc tune up kayak gitu ya, noken standar. Nah di sini nggak bisa buat ngebut-ngebutan, nggak bisa buat high RPM karena ya teman-teman tahu sendiri saya hidupnya di gunung tuh sana, semuanya gunung semuanya ya. Saya hidupnya di gunung, jalannya nanjak, nikang-nikung, nanjak nurun, nah itu ya, lewati lembah kayak gitu. Jadi nggak bisa buat high RPM. Jadi teman-teman ya nikmati saja suara di low sampai mid RPM kayak gitu ya. Bang, untuk tenaganya kayak gimana? Untuk tenaganya kan ini silincer long ya, tenaganya sebenarnya untuk mid sampai high RPM ya, karena karakternya panjang silincernya. Tapi saya belum pernah ngegas sampai high RPM soalnya di sini nggak ada lurusan ya gitu loh, nggak ada trek lurus kayak gitu. Tapi untuk tenaga bawahannya juga dapat gitu loh, nggak berat-berat amat OCP, walaupun OCP kan overbore gitu. Gear yang saya pakai 1545 dan tarikannya enteng. Kenapa saya pakai yang 30 cm ya, karena biar nggak terlalu bacot kayak gitu. Kalau yang 28 atau 25 saya nggak kuat ya, bacot banget ya. Wes, ini nikmati aja pure soundnya. Pemandangannya bagus banget, tak jak neng api-api. Jadi kalau lepas gas turunan nggak ember, nggak, soalnya silincernya panjang. Kalau kemarin yang saya pakai Bipro Racing itu ember ya, ada ember-embernya gitu, soalnya kan pendek itu. Pemandangannya indah banget kan ya teman-teman. Ini di daerahku kayak gini sejuk segar, tapi saya bosen. Saya malah pengen ke kota ya, kebalikan lah ya, orang kota pengen kesini malah. Ya begitulah hidup lah. Ya wis ben tak lakoni nganti sabuat kuate hati, pesenku mung siji, es Nutrisari. Oh, OCP yang pakai bapak-bapak tuh. Biarin wis dhisik wae. Jadi suaranya kayak gini ya. Semoga teman-teman sudah bisa mendengarnya. Semoga suaranya kamera sama real yo tetap gak bisa sama sih ya, karena yo efek dari kameranya juga suaranya juga pasti beda ya. Tapi ya gambarannya seperti itulah ya. Saya sudah mengasih tahu bagaimana gambaran suara dari knalpot DOS muffler full system. Jadi knalpot DOS muffler ini ramai di anak-anak CBMP
Tiger GL ya, untuk CB150R ya belum banyak yang pakai. Ada yang pakai temen-temenku, selain temen-temenku juga ada yang pakai kok. Aku udah pernah menangi kayak gitu ya, tapi belum banyak yang pakai kayak gitulah ya. Silahkan ditonton video saya yang kemarin ya, yang ke pabriknya Josh Muffler langsung kayak gitu. Dingin banget di sini ya, mungkin karena ada ngaruhnya dikit loh, apa udaranya dingin gitu, jadi udaranya padat, jadi knalpotnya lebih padat. Itu juga agak ngaruh setahu saya ya. Ini kan di Dieng tuh ada pembangkit listrik tenaga panas bumi ya, jadi mungkin kalau di kota itu bisa lebih keras kayak gitu di hawa panas. Mungkin ya, mungkin saya kurang tahu, tapi rasanya saya kayak gitu. Kalau di sini lebih ngebas, lebih bulat kayak gitu, soalnya pasokan udaranya tuh lebih padat kayak gitu. Kalau pas nanjak ya kayak gini nih. Kalau lurus ke Dieng ya, tapi saya nggak mau ke Dieng, saya mau balik, mau pulang. Ya oke ya teman-teman, mungkin seperti itu ya. Oh belum, masih agak ada lurusan, aku agak kenceng dikit ya. Wah, ada polisi, nggak jadi kenceng, ada polisi, Wow, wes ada polisi ini, duluan aja wes kan. Nggak jadi, aku gimana ya? Oh nggak apa-apa deh, nggak apa-apa, nggak ditangkap, tenang aja, polisi sini baik, Polsek Batur kok. Halo Pak Pol. Tenang aja, nggak ditilang. Paling cuma bisa gitu kencengnya ya, soalnya di sini ya jalannya tidak memungkinkan, jalannya bumpy, nggak rata, saya nggak berani ngebut. Tanggung. Oh ada mbak-mbak pakai Namex, kita tempel. Oh bu guru Pak ya. Ya wes, mungkin cukup sekian video kali ini tentang pure sound test sound knalpot Josh Muffler full system di old CB ku ya. Semoga bermanfaat bagi teman-teman semua, menginspirasi juga ya. Kemarin banyak yang tanya, bang pure soundnya kapan? Saya baru bisa ya, saya habis pergi soalnya baru pulang dan baru bisa buat video kayak gini. Oke, terima kasih sudah menonton, jangan lupa like, comment, share, subscribe. Dan bagi yang belum nonton video-video saya yang lainnya, silahkan di scrolling aja. Semoga videonya saya bermanfaat. Ada sekitar 110 lebih video ya. Insya Allah bermanfaat lah, insya Allah ya. Nggak ada yang unfaedah, paling 1-2. Oke, see you in the next video. Dan saya Endoro Motovlog, dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.